Kebanyakan makan gorengan bikin kamu batuk. Kayaknya harus beli gorengan yang satu ini deh. Gorengan yang satu ini tuh nggak bikin batuk, mah bikin kamu ganteng. Ini dia Honda CBR 2008 CBU Thailand. Kalau dilihat-lihat motor ini memang seperti tidak terlihat tahun 2008 ya. Keseluruhan motor ini tuh full resto mode. Jadi buat teman-teman yang mungkin tertarik sama motor ini, kalau misalnya kalian punya motor ini tuh udah nggak ada PR yang terlalu berat. Jadi kalau emang pengen, ya bisa langsung tinggal pakai dan siap nongkrong sih. Kenapa gue bilang buat teman-teman yang pengen motor ini udah siap nongkrong? Karena emang kebetulan motor ini lagi di for sale. Dan kalau misalnya kita lihat dari knalpot, footstep, master rem depan, gas, kopling, kaliper, pelek, semua udah direstorasi dan modifikasi. Kira-kira dijual di harga berapa? Coba deh menurut kalian dengan kondisi seperti ini, mesin no PR layaknya di harga berapa ya? Terakhir kita akan cek sound apakah kelistrikannya normal. Sekali starter